Kaisa kuuleb. Siin sinu taskusõbrannad, kes on sinu jaoks igal pool olemas, et anda nõu ja arutleda teemadel, mis meid kõiki ühel või teisel viisil puudutavad. Tere tulemast taskusõbrannadel Lainele! Tere tulemast tagasi! No nii, alustame madalhetkedega. Ma oleks tahtnud öelda, et alustame kõrghetkedega, sest ma lihtsalt ei viitsi enam leierduda oma madalhetke. Aga alustame siis nendega. No nii. Ma olen frustreeritud järjekordselt. Ja te ei viitsi enam kuulata mind halamas selle sama teema üle. Aga... See on ikkagi natuke huvitav. Sest kas see oligi viimane episood, kus sa olid just saanud praktikumid ja sa olid mingi, vau, elu on ilus. Jah. No nii, ja mis siis juhtus? Mina siis tegin oma antibiootikumi kuuri läbi. See oli 7 päeva. Ja tõesti, terve selle kuuri ajal ma nägingi, kuidas mul reaalselt nagu mul on energiat rohkem ja nagu ma olen nagu inimene. Selles elu mõttes, oli sees mul oli elu sees. Ma ei olnud lihtsalt nagu mingi kest, kes on nagu kuidagi, ma ei tea, eksisteerib. Värvid olid elus tagasi. Ja. Sa olid mingi, vau, elu ongi selline. Jah, jah. Reaalselt nagu selline nii ilus. Nii ja mis siis? Ja mul sai siis see kuur esmaspäeval läbi ja kolmapäeval tulevad kõik mu sümptomid tagasi. Reaalselt. Ja täpselt niimoodi algas see haigus, nagu mul algas see jaanuaris. Nagu täpselt sama algus, täpselt sama tunne. Mul ei ole jälle energiat. Ma kõnnin Kaisa juurde nagu siia üles ja ma lihtsalt hingeldan nagu reaalselt mingi 600 kilo kaaluv inimene. Nagu lihtsalt mul ei ole võhma, ma köhin. Valus on ingata, nagu lihtsalt ma olen back to square one nagu. See on nii frustreeriv. No ja ma isegi ei ole sinu kingades päris. Yeah. Aga ja see on minu jaoks frustreeriv. See on frustreeriv, sest et see tundus nagu mingi lootuse kiir kuskil juba paistes. Okei. Okay. No ja siit me kuuleme, jälle. Et nagu, mis asi see on? Nagu, okei, ma saan aru, ma eelistun oma arstile, ilmselt nad peavad kas pikendava mu antibiootikumi kuuri või panema midagi kangemat mulle, aga ma ei saa aru, mis see on. Mm-hmm. Nagu, Mina tegin ka oma antibiootikumi kuuri läbi ja ei aidanud. Või noh, mingil määral aitas, aga täielikult ära see minu põljapõletiku ei võtnud. Nii et huvitav. Aga mis saab siis sul? Ja sul oli ju krooniline haigus ikkagi. Ja kunagi ma mäletan, et need antibiootikumid ei toiminud sellepärast, et su keha vist oli juba nii harjunud nendega. Nüüd ma ei tea, ma ise pakuks, et oli lihtsalt nii äge põletik. No ma elistasin perearstile, ta ütles, et nemad ei pikenda seda kuuri, et see oli niigi tugev mingi antibiootikum. Ma olin nagu okei ja siis ta ütles, et võta neid käsimüügi ravimeid edasi, seda ma olen teinud. Ja nüüd ta on siukene, et noh, nagu... Ma tunnen, et ma olen nagu peaaegu terve, aga nagu mitte täiesti, nagu hommikuti just ma ikkagi tunnen, et midagi seal põies on nagu valesti. No, et mingi ebamugavus tunne ikkagi on hommikuti ja no, ei peaks olema. Et ma ei tea nüüd. Mul on naistearsti aeg pandud. Nüüd see on ka nii, nagu üks naistearst mulle kunagi ütles. Mina ei saa aru, kogu aeg need perearstid suunavad naistearsti juurde põiepõletikuga, aga me isegi ei tegele sellega. Ja siis ma olin nagu okei, okay, aga siis üks teine naistearst nagu jagas mulle mingid soovitusi kunagi. Siis ma olin nagu, ma ei tea, kas nad, noh, ma saan aru, et jah, põis ei ole mingi emakas on ju. Ja nagu jah, et uroloogid tegelevad tegelikult nagu põi asjadega, ma olen uroloogi juures ka käinud on ju. Ja ei saanud mitte mingit abi sealt. Et no, ja nüüd ma lähen täitsa uue naistearsti juurde. Et ma ei tea, võibolla ma nagu küsin ta käest. Noh, eks ta siis saab öelda, kui ta ei tegele selle valdkonnaga või ei tea midagi on ju. Aga ja muud ma nagu ei teagi praegu, mida teha. Perearstist nagu mingit abi ei olnud, ja? No selles mõttes ma tunnen, et kui ma ikkagi nüüd oma perearsti juurde lähen uuesti selle mure, kes ta ütleski, et noh, kui ära ei lähe, tule tagasi ja nagu vaatame edasi, mis saab. Aga see on frustreeriv, sest et nagu sa ju ikkagi loodad, et sa saad kohe sellest nagu probleemist lahti. Mm-hmm. Ja juba nagu tundus, et hakkadki saada. Ja. Igal juhul. Ütleme nii, et ma olen frustreeritud, ma olen väga õnnetu, ma lähen jälle varsti Eestist minema, täpselt siis 3 päeva pärast, et nagu ma ei taha minna uuesti niimoodi Prantsusmaale, et ma suren seal. Ja. No loodame, et sa saad abi arstilt. Ma loodan. Väga loodan. Minu madal hetk on see, et ma nagu, ma ei oska teile isegi kirjeldada, kui väga ma ei jaksa kevadet ära oodata.
see, kui hall meil on kogu aeg, on nagu, ma räägin, see mõjutab mu mentaalset tervist juba. See on seal maal, et nagu mul tekis nagu selline tunne, et ma pean siit ära saama, ma pean kuskile minema, kus kasvõi on kevad. Nagu ma ei pea kuskil nagu rannal lesima, aga lihtsalt, et päike paistaks, et nagu värskus oleks. See oli juba sinna mastaapi hull olukord, et me olime peaaegu valmis taskusõbrannad panema kuuks ajaks pausile. No võt, ja see oligi laual, aga siis ma olin nagu, et kuna see ei ole planeeritud, meil see paus ja no, me ei saanud nagu klappima oma graafikuid. Või noh, jah, et ühesõnaga. Ja, aga ma olin juba nagu nii seal tsoonis. Me Karolaga oleks läinud kahekesi, siis me vaatsime neid viimase hetke pakkumisi, siis ta kogu aeg mingi, kas need kuupäevad sobivad? Siis mingi, ei sobi. Ja kas need kuupäevad sobivad? Siis mingi, no, oota, ma räägin kaisaga. Ühesõnaga, lõpuks me ei saanud klappima, aga nüüd ma olen nagu seal, et ma lähen üksinda kas või aprillis. Me lähme 28. aprill, reis on ostetud, kui tahad tulla. Türki. No, räägime sellest. Aga mul on nagu see, et ma pean minema, ma pean korra keskkonna vahetuse tegema, ma pean siit hallist ära saama, midagi peab toimuma. Mm. See ma olen nagu viimase piirini aetud. Okei, okay. 28. aprill. Ma näen, et see mõte sinna hakkas jooksma. No vaatame. Nii. Igal juhul kõrghetked. Kõrghetkedest. Ma ütlesin Kaisel, et mul on nii palju kõrghetki. Et ma ei teanud kohe, et mis on siis see kõige kõrgem nendest, aga kõik on nagu toredad. Nii et ma siis alustan sellest, mis on kõige värskem ilmselt siis. Või no, jäämegi selle juurde, mis on kõige värskem. Nii. Paljud mu kõrghetked see nädal on seotud Maritiga. Mm-hmm. Me oleme Maritiga pidanud hästi palju kokku puutuma see nädal, sest esiteks ma olen käinud Free Flows ära tund andmas. Ja teiseks Maariti ema 50. juubel oli, kus siis mina ikkagi otsustasin ka Maritiga kampoli ja Marit tegi siis oma emale Eurovisiooni show. Nad on emaga koos Eurovisiooni fännid olnud aastat. On tunnud fännid. Mm-hmm. Yeah. Neil on nagu oma traditsioonid seoses Eurovisiooniga. Yeah. Ja ta otsustaski, et 50. juubel, et ta peab kuid midagi suurt oma emale tegema. Ja siis me tegime selle Eurovisiooni show, ta oli ilmselgelt, ma pole Eestis olnud ja ma pidin 2 tunniga saama selgeks need kavad. Mul oli siuke närv sees, oh my god, sest ma ei ole ammu pidanud nagu mingi mitu kava õppima. Isegi kui nad pole rasked, aga sa pead nüüd nagu meelde jätma, siis lava närv on ka ja siis igal juhul ma olin suht nagu mingi anxious. Aga ma tahtsin seda teha, sest ma mõtlesin, et see on nagu ka tore kingitus, mis ta nagu emale teha. Noh, ma tegin tavakingituse ka, aga mm-hmm. kuidagi tundus nii tore asi, mida ta emale teha selle 50. sünnipäeva puhul, sest et tema ema ja minu ema kogu aeg räägivad, et oh, meil on ikka nii tublid lapsed ja nii andekad lapsed ja siis noh, see tundus kuidagi õige lihtsalt. Kes veel ei teadnud, siis Kaisa ja Martin sugulased. Ja ta on mu onu tütar, aga meie emad saavad lihtsalt väga-väga hästi läbi, nad on väga head sõbrannad. Mm-hmm. Ja see sünnipäev üldse oli nagu nii äge, sest kui me seda show tegime, siis Marit läks nagu all out, ta kutsus Uku Suviste oma ema sünnipäevas nii-öelda seal siis viimaseks looks, mm-hmm. et tuleks laulaks seda Eurovisiooni laulu, millega siis Uku sai lõpuks siis Eurovisioonile. Ja ilmselgelt Maarit ema ei teanud mitte midagi. Ja kes vaatab siis, kes on vaadanud võibolla minu stoorisid või on vaadanud Maariti stoorisid, siis te näete, kui ehe reaktsioon tema emalt tuli nii siiras rõõm. Nagu see oli reaast niimoodi, et me oleme diagonaalis ja siis nagu vaikselt tegelikult läheb nagu sinna lava taha poole tantsimisega ja keegi ei saa midagi aru. Ja siis tuleb see nagu Uku nagu refrääni eelne nagu lause ja Uku kõnnib välja sealt lava tagant ja Maarit ema lihtsalt mingi ja nagu telefon lendas pisara värk, nagu ja, kõik läks tööle. Lava ette. Ta oli mingi, ta oli lihtsalt nii õnnelik ja reaalselt ta nuttis. Ja siis ma näen, Maarit on minu kõrval. Maarit nutab mingi pisara, ei tantsida skritt, vist natuke nutab, nagu kõik oli siis mingi, oh my god. Nii et see on mu nagu kõrgpunkt, et näha nagu nii siirast siukest nagu rõõmu inimeses. Et see on nii äge näha. Vaata, mina tulen perest, kus meie emotsioonid on hästi kontrolli all. Me ei ole nagu kunagi nagu üleli õnnelikud. Me ei ole kunagi üleli ja näidata välja ja lihtsalt seda suurt emotsiooni. Ja me oleme siit nagu suhteliselt siuke poker face terve elu. Aga Maarit tema on reaalselt siuke ehe näide, et nagu ta elab kõik emotsioonid välja. Ta on õnnetu, ta elab selle välja, ta vihane elab välja, ta on rõõmus, ta elab selle 100%-liselt välja. Et nagu see on nii äge vaadata. Ja vahepeal ma mõtlen, et vaat ma tahaks ka olla rohkem nagu selline. Olen teel sinna poole, aga jah, see oli hästi siukene tore asi. Sellisel inimesel on nagu tore üllatus teha, sest sa näedki koheselt selle ära, et nagu, mis emotsioone seda tekitab. Ja no, ta oli ikkagi väga, väga šokeeritud. Mm-hmm. Ta ütles Maaritele, et ta lootis kohati,
Et äkki Maarit teeb midagi sellist, et kutsub Uku, sest noh, ta teab, et Maarit Uku nagu on. Tal oli see mõte isegi. Ma ei tea, kas tal mõte oli, aga ta nagu ilmselt ikkagi mõtles, et mis lapsed teevad nagu 50-ndaks, et võib-olla midagi hästi suurt. Ja siis noh, ta teab. Okay. Reaalselt me olime kunagi Maaritiga, vaatasime seda, kui Uku sai sinna Eesti Laulule. Siis me olime seda peaproovi vaatamas, finaali peaproovi. Ja Uku kõndis mööda ja Maarit, olingi mina, Maarit ja Maarit ema. Ja Maarit ema oli, et karvus, Uku, ma armastan sind! Jumala vaikus oli. See oli reaalselt, see on nagu naljakas, aga see oli jällegi siuke asja mainu. Ma ei ka, et kui tore, et keegi nagu lihtsalt niimoodi nii vabalt nagu välja ütleb seda. Mm-hmm. Et jah, siis ta oligi, noh, me teadsime, et see saab ikkagi suur asja olema, kui Uku sinna lava peal jõuab. Väga lahe. Jah, väga lahe üllatus. Ja minu kõrg hetk on see, et ma teen praegu läbi ühte UGC koolitust, mis ongi siis mõeldud, kui sa tahad kas siis alustada UGC nagu sisu loomega või siis nagu tahad arendada ennast lihtsalt selles valdkonnas. Ja seal oli nagu üks ülesanne, kus et nagu leia oma stiil või kuidagi nagu, et millist sisu sina tahad siis pakkuda ettevõtetele. Ja see viis mind Pinteresti. Nii. Ja ma hakkasin sealt nagu otsima mingit vaibi, mis mul nagu silme ees oli. Ja kuidagi mul tuli selline inspiratsiooni tuhin peale. Ma siis, okei, üks asi see, et milline see UGC sisu oleks, aga ma sain sealt nagu ka inspiratsiooni, et minu kui sisulooja sisu, milline ma tahaks, et see feed rohkem mul välja näeks Instassis just. Rääkides sellest, issand, ma peaks selle ütlema madal hetke, et seal on tegelikult katastroof, mis mul toimub. Ja see on sellepärast, et see tantsu content lihtsalt sa ei saa seda teha nagu kuidagi puhtalt või siis ma peaksin vahele nii palju asju toppima. Ma olen jätka. No ja sul on keerulisem teema. Ja ma kuidagi see inspiratsiooni tuhind oli nii peale, ma sain nii palju ideid, kuidas ma saan oma koduses keskkonnas tegelikult ikkagi ka mingi toredaid pilte teha, mis vaibi ma rohkem tahan. Ja siis ma tegin sellest järgnev päev content day, kus ma lihtsalt oma kodus pildistasin ja filmisin ja ma sain 5 TikToki ühe päevaga. Ma sain 6 postituse pilti. Ühesõnaga, it was crazy ja ma tunnen, et mingi uus hingamine on seoses sellega nagu sees ja see on nii oluline, sest et pikalt ma nagu lihtsalt noh, panin midagi sinna, aga nagu ise ka ei teanud, mis suunas ma otseselt lähen ja nüüd ma tunnen, et mul on nagu rohkem mingi suund ja stiil. Ma tunnen, et ma tahaks lihtsalt pildistama minna. Mm-hmm. Tahaks vahepeal lihtsalt mingid toredaid iluseid pilte. Jah, seda me võiksime koos teha. Võiks küll. Pilte on alati vaja, nii et. Jah, aga üldse on tore. Mul on nii vahepeal, mul on näiteks fashion mingi inspiratsioon vahepeal peal. Mm-hmm. Ja siis mitte ükski nendest outfitedest ei jõua mitte kuhugi. Nagu selles mõttes nad jõuavad kodust välja, aga nad ei jõua sotsiaalmeidesse. Pildile. Jah. Nii et. No see on jama, jah. Siis me peame ikkagi tegema mingi pildistamise päeva. Nagu sa pealkirjast nägid, siis meil on üle pika aja Kaisa kuuleb episood. Mm-hmm. Ja enne kui me lähme kirjade juurde, või noh, tegelikult see oli ka üks kiri, keegi kirjutas meile, et teie Patreon maksab 30 euri kuus, mingi wow, you crazy. Mm-hmm. Ma ei tea, kuidas see Patreon sellist hinda kuvanud on, sest et tegelikult oli 5,99 dollarit või 6 eurot. Jah, et see on see õige hind. Yeah. Et juhul kui ka sinu läkki on näidanud mingit teist hinda, esiteks tee screenshot sellest, saada meile, sest me tahaks ka nagu jälile saada, et kus see probleem on ja miks ta niukest hinda võiks näidata. Igal juhul õige hind on siis 6 eurot kuus ja saate ühe lisa episoodi. Yeah. Ja kui sa seda episoodi kuuled, siis meil on märtsiku Patreoni episood ka üles läinud ja see tuli päris huvitav, äge. Päris huvitav tuli, lõbus. Lõbus, jaa, et me tegime Never Have I Ever It. Yeah. Aga liigume siis tänase episoodi juurde. Hei kaisad, mul on selline mure, mis puudutab välimust. Tunnen end ebakindlalt, kuna mul on väga palju sünnimärke üle kogu keha. Nii et kättel on iga natukese maatagant jälle mingi täpike ja näoga on sama probleem. Olen saanud ka mõningaid kommentaare selle kohta, et miks mul nii palju sünnimärke on.
Enam ei julge isegi lühikeste varrukatega ringi käia. Viskan siis mingi pusa peale või kannan pikemate varrukatega särki. Pole näinud ka kedagi teist, kellel selline probleem, mis teeb mind veelgi ebakindlamaks. Nii siis, kui teie näete kedagi sellist, siis kas te märkaksite seda ja kas torkab teile silma? Kuidas tunda end paremini ja lasta end mitte häirida sellest? Ma ei pane üldse sellist asja tähele ja kui ma hakkasin mõtlema, siis mul tuli meelde, et mu emal on hästi palju sünnimärke, sest et nagu tal on nii pigmentatsioon, mis minul on kusjuures, et pigmentatsioon on palju tugevam ja et melatoniin kehas vist seda on rohkem, nõgastas pigmentilaigud on hästi kerget tekkima ja tal on ka hästi palju sünnimärke ja mitte kunagi pole see mind häirind. Plus mul on alati see teadmine olnud, et mida vanemaks me saame, seda rohkem meil tekib nii kui nii kõigil sünnimärke. Nii et nagu igat pidi me kõik jõuame lõpuks sinna maale, kus meil võibolla on keha peal väga palju neid täpikesi. Mm-hmm. Ja võt, see on üks asi, mis ma pole kunagi mitte kellegi puhul pole tähele pannud. Ei tule ka absoluutselt ette, et oleks midagi mõelnud, üldse niimoodi tähele pannud ja see, kui keegi on selle kohta mingi kommentaari teinud, no see on sama totakas nagu kui, ma ei tea, mulle kunagi põhikoolis poisid ütlesid, et sa oled nagu lame nagu pesulaud. Mm. See on nagu nii mõtetu asi, mida üldse öelda. Ja sellest nagu kindlasti ei peaks välja tegema ja kuidas tunda ennast paremini enesekindlamalt. Mina arvan, et esiteks tuleb teadvustada, et sünnimärgid on väga normaalsed asjad. Need on väga normaalsed, kõigil meil kehal on sünnimärgid ja mõnel rohkem kui teisel, aga need on siuksed asjad, mis ei ole nagu mingid harukordsed, et mingi ühel on ja teisel pole. Mm-hmm. Ja nagu need on täiesti tavaline eluosa meil. Ja see on asi, mida sa ei saa muuta, yeah. Et sinu keha lihtsalt on selline. Ja nagu kas sa tahad olla kunagi mingi vanema seas mõelda tagasi enda elule, et issand, ma olen nagu nii palju enda elust mingi varjand ennast katnud, mm-hmm. tunnud mingit ebakindlust, lihtsalt sellepärast mingit täpikesed on mu keha peal ja näos. Lisaks, kunagi ma mäletan, et hästi paljud inimesed, mis ongi seotud ka pigmentatsiooniga, olid ebakindlad oma tedretähnide pärast ja nüüd me elame ajastul, kus kõik inimesed teevad mingi fake tännide ja hennadega endale mingi tedretähne igale poole, sest et see on isegi tatoveeritakse tedretähne. Tatoveeritakse tedretähne, sest et nüüd see on siuke nunnu ja nagu a thing, see on nagu siuke mingi moes asi, eks ju? Mm-hmm. Ehk siis selles mõttes võta seda võibolla kui, et see on miski, mis teeb sind eriliseks. Ja. Täpselt. Ja sa oled äge, teistmoodi ja. Äge. Täpselt. Ja. Nii. Ma saan samastuda sellega, mis Meigi Kaisa ütles aastavahetuse osas, et maadleb people pleasinguga. Avastasin samuti eelmine aasta, et ma ei saa, et ma ei seisa kunagi enese eest, annan pigem teistele välja. Ei saa aru, et endast võib okay. välja nagu rohkem. Ei saa aru, et neil pole seda vajagi. Tahaksin teraapiasse minna selles osas samuti. Pole üldse jätkusuutlik viis elada. Kuidas Meigi Kaisal selles osas läinud on? Mida oled õppinud, kuidas seda vähem teha? Esiteks, ma ju käisin siin ka vahepeal psühholoogi juures ja temaga meil tuli sellest ka juttu, et kuidas ennast paremini kehtestada, et ta andis mulle lausa mingisuguse nagu valemi, mille järgi, kui sul on vaja öelda midagi, mis sind kas häirib või sa tahad, et miski muutuks, et kuidas seda täpselt teha. Mm-hmm. Et selles osas ma kindlasti võimalusel soovitan minna psühholoogi juurde, see on täiesti nagu normaalne asi, millega pöörduda psühholoogi juurde ja ta saab kindlasti aidata sul just nagu esiteks võibolla üldse lahti mõtestada, kust see tuleb. Noh, me küll minu ja mu psühholoog sellest vist ei rääkinudki otseselt. Aga ja siis ta saab aidata leida nagu viise, kuidas sa saad võibolla ka enda jaoks kergemini õppida ennast kehtestama. Mm. Kuidas mul sellega läheb? No selles suhtes, et nüüd ma olen nii teadlik sellest, et mul on see probleem, mm. et selles osas ma kindlasti olen nagu edasi arenenud, aga noh, tööd on veel teha. Mm. Et mõned olukorrad on ikkagi raskemad kui teised, mõnes olukorras kuidagi on ikkagi raskem, ma ei tea, öelda seda, mida mina tahan või kuidagi ei öelda või mis iganes see olukord on ja. Et aga see on lihtsalt jäsine teekond ja see, kui sa juba sellest nagu aru saad, see on esimene samm ja siis sa saadki hakata, kui tuleb mingi olukord kätte, siis sa saad lihtsalt nagu proovida aina enam. Et, aga kui ma nüüd ütlen päriselt välja selle, mis mina tahan või kui ma ütlen, et mulle selline variant ei sobi ja siis lihtsalt nagu aina rohkem proovida seda. Mm. Ega muud moodi vist ei saagi. Nii. Tere Kaisad, olen väga suur podcasti fänn ja küsin teilt nõu, et mida teha tüütute austajatega?
Hetkel on üks poiss, kes kirjutab mulle iga päev ja on vihjanud sellele, et ma talle meeldin. Alguses oli tore, aga ausalt öeldes ei viitsi ma temaga kirjutada ja ei soovi temaga ka mingit plaani pidada. Ta on väga viisakas ja tore minuga, nii et ei raatsi talle otse ka öelda, et palun jätta rahule mind. Kui ma talle napisõnaliselt vastan või üldse seda teha ei viitsi, küsib ta kohe, et kas kõik on hästi või kas ta ütles midagi valesti. Võibolla oskate teie mind aidata, et kuidas oleks võimalik talle märku anda, et pole huvitatud ilma seda ütlemata. Oleksin abi eest väga tänulik. Ei, no tegelikult ei saagi muud moodi, et sa pead ikka ütlema, et kuule sorry, et ma ei ole sust huvitatud ja kui sa ei taha öelda, siis ongi ghostimine, aga nagu me kuulsime, kui sa vastad napisõnaliselt või ei vasta üldse, siis tuleb kohe follow-up question, et miks? Mis, kas ma ütlesin midagi valesti, siis minu arust ikkagi ja sa ütled, et sa ei raatsi talle otsa öelda, et ta nii tore ja armas, aga tegelikult seda enam nagu austa teda ja austusest tema vastu, et ta ongi nii tore ja armas, siis lihtsalt ütlegi, sest et muidu ja sa võid tulla öelda ka, et sa oled nii tore ja sa oled nii armas, aga ma ei ole sinust sellel viisil huvitatud. Jah, et see on täiesti okei ja tegelikult see ongi tema suhtes ju ka parem, et sa ei liid onni teda ja ta saab aru, okei, siis ma siia rohkem nii palju oma energiat võibolla ei suuna või et tegelikult see on ju kõigile osapooltele vajalik teadmine. No muidugi on see, et kas alateadlikult sa naudid seda tähelepanu ja siis sa ei taha sellest ilma jääda ja siis sa ei ütle talle ja no. Seal on ka see võimalus ja aga kui sa tõesti tunned, et sa ei viitsi tegeleda, siis see ainu õige viis ongi lihtsalt otsa ja osalt kommunikeerida seda. Jah. Nii. Hei kaisad, avastasin teie podcasti just oma uue alguse valguses ja ma jumaldan teie podcasti. Ainuke podcast, millest ma igal vabal hetkel kuulan, et summutada omi mõtteid lahkumineku osas ja see on päriselt ka huvitav ja paelu. Minu probleem järgnev. COVID ajal läksime suhtesse kutiga. Oleme olnud koos 3 aastat 9 kuud. Ütlen, et oleme see tõttu, et oleme mitmeid kordi öelnud üksteisele, et nüüd on kõik ja siis nädala pärast ära leppinud. Mõlemad elame vanematega oma kodudes samas linnas, aga tema nädala sees elab ühikas teises linnas. Kui ta on parasjagu linnas nädalavahetus, linnas nädala vahet tusel siis ma oletan kooli vaheaeg ja muu selline, siis alati ööbime üksteise juures. Oleme käinud koos paaril reisil ka minu algatusel. Probleem seisneb selles, et nüüd viimased 2 lahkuminekut on teistmoodi olnud. Ta on konkreetselt ei öelnud, kui olen rääkinud ja tahtnud rääkida tahtnud ja ei taha mind näha. Tundub, et nüüd siis lõplikult. Rääkisin ka tema ja enda emaga sellest. Kevadel lõpetasin ülikooli. Tema palju vahetanud koole ja nüüd viimasel aastal kutseharidusega keskharidust omandamas. Olime ammu teinud plaane noorelt lapse saamisest ja abiellumisest ja nii edasi, aga nüüd tundub, et tahame nii erinevaid asju ja need asjad võtavad veelgi kauem aega ja temale loota nagu ei saa. Kevadel käis tema Erasmusega kuuks ajaks praktikal ja mina suvel 3 kuuks välismaal tööl. Seega olime 4 kuud esimest korda eemal üksteisest, aga suhtlesime iga nädalavahetus. Minu tagasi tulles tegi ta mulle abielu ettepaneku ja lähedastega rääkides selgus, et oli mitme inimesega seda planeerinud juba varasemalt minu äraolekul. Nüüd 3 kuud hiljem oleme 2 tõsist lahkuminekut läbinud, millest viimane nüüd kestabki. Tunnen, et olen sõltuvuses temast ja ei saa ilma hakkama, aga samas tean, et olen temast edukam ja ambitsioonikam ja soovin, et tema ka oleks. Teda muutama ei saa, aga olen talle sõnadega ilmselt väga haiget teinud. Jah, kui sellest rääkinud olen. Muid asjaolu siis samuti olnud ja tema pole samuti ingel. Nüüd ma siis 23-selt olen täielikus kriisis, sest tema oli minu esimene kõiges. Olen alati mitte nii sotsiaalne olnud ja sellest 29-aastase elu elanud. Sellist 29-aastase elu elanud. Millest see number toob? Huvitav ehk, et just see 29, aga ju see viitab siis sellele, et sellist nagu juba rahulikumat siis vähem. Okei. Kust otsast uuesti pihta hakata? Karjääri osas samuti väga suured küsimärgid. Tunnen nagu maailma lõpp, sest otseselt lähedas sõbrannad samuti pole. Nädala pärast on mul sünnipäev. Nii jõulud, kui sünna üksi nukrutsedes mööda saata nii low. Te saate aru, et see kiri on juba mõnda aega tagasi tulnud. Ja mida teha, kui ta peaks ühendust võtma ja mida teha, kui mitte? Praegu annan lihtsalt aega, mille mõlemale ja
meille mõlemale. Sorry, siin on tegelikult nagu kirjaväed, et ma nagu Ja kui midagi oleks, siis tema peaks minu arust esimese sammu tegema. That is it. Ühe sõnaga, see ei ole see suhe, kus sa abiellud minu arust. Palun mitte abielluda. Ja lapsi saada noorelt. Praegu. Ja see põhjus, et ta on mu kõige esimene kõiges. See ei ole piisav põhjus, et siit edasi minna. Ei ole. Ei. Siin on puudru ja kapsad. Yeah. Te olete 3 kuu jooksul 2 tõsist lahku. Kas ma sain õigesti aru? Et yeah, yeah. 3 kuu jooksul 2 tõsist lahku. Ja see on veel pärast kihlumist. Ja see... nagu... That's crazy. That is very crazy. See ei ole stabiilne. Et see ei ole see elu, mida sa tahad tulevikus. Mm-mm. Need asjad ei muutu niimoodi, kui see on juba pikalt käinud kõik see asi sama rada pidi. Mm-hmm. Siis ütlesid, alguse poole oli üldse see, et kaks viimast... kas need siis ongi nüüd? Need kaks praegu viimast, ta on lahus kaks olnud. Viimast lahkuminekut on olnud teist muud, yeah. Ta on öelnud talle nagu täiesti ei, vaata, mm-hmm. Kuhu me siit läheme? Mm-hmm. Me ei lähegi mitte kuskile. Mm-hmm. See ei ole see koos olemine, kus sa tahad veel lapsi saada, ei, jumala ei, eest. Ei. See ei ole piisavalt stabiilne ja turvaline suhe, kuhu tuua lapsi sisse. Ei. Ja veel, et siduda end selle suhtega abieluga. Sest et see on see suhe, et põhimõtteliselt siis iga paari kuu tagant võibolla sulle visatakse ette mingi, et lahutus. Sorry, ma ei saa, lahutame. Ja siis sa kogu aeg on sükka roller coaster, et kas sa tahad kogu aeg elada sellises nagu tornados. Ei taha ju. Mm-mm. Ja ära muretse. Ja nagu kui sa isegi, kas sa ütlesid, et ei ole nagu nii meeletult sotsiaalne või? Jah, mm-hmm. Ja peal lähedas sõbrannat ei ole ka. Nii, nüüd ongi aeg. Luua sõprussuhteid, tulla oma kokonist välja, mm-hmm. avastada elu, nagu elada elu. Plus, no selles mõttes, et kes me oleme ütlema või kes mina olen ütlema siis, sest ka ei saa, ma ei tea, mis ta ütleb, aga et minu arust abieluga on aega. Me ei pea 23-selt abielluma. Ja kus nagu, see on noor, see on ikkagi 23 on veel päris noor ikkagi minu ja. Arust. No, et ma tean inimesi, kes on küll abiellunud 23-selt ja 19-aastaselt ja no püsivad ka. No, et võib minna hästi, võib aga, minna, aga see on ikkagi noor. Ei tasu kiirustada, yeah. Et lihtsalt sellepärast, et noorelt abielluda. Ja te rääkisite, et te tahate noorelt abielluda noorelt laps. Saada, ja, nagu... et see ei ole see põhjus. Uh-huh. Ja see ei tundu absoluutselt jah, nagu tore suhe, kus olla. Ja ma arvan, et see suhe on ka siin mõjutanud selle, nii et sa oled seal kriisis kogu oma muu ülejäänud eluga ka. Ehk siis sul on vaja nagu täiesti klentsida ja enda aju ära yeah. Ja keskenduda ise endale yeah. Ja enda elule. Yeah. Et sa saaksid luua sellise elu, mis sulle meeldib ja siis sinna kõrvale leida kaasane, kes sind ka toetab mm-hmm. Ja kellel on ühised... No ongi ambitsioonikas, nagu sa ütled, yeah. Et mingid ühised eesmärgid tõesti. Yeah. Et see, et teie ühine eesmärk on see, et me tahame abielluda ja lapsi saada, no see ei ole piisav. Ei. Sest et neid inimesi on veel, kes yeah. Tahavad noorelt abielluda ja lapsi saada ja neil on lisaks veel... palju omadusi, mis yeah. Sinuga kokku lähevad. Yeah. Et seal peab olema ikkagi nagu rohkem seda, mis seob. Yeah. Palju rohkem. Yeah. Nii. Hei, mul on üks mure, mida sooviksin teiega jagada. Olen elanud koos ema ja kasuisaga ligi 8 aastat. Olen saanud selle aja jooksul 3 poolõde ka. Mu kasuisa on mind löönud terve elu, iga aastaga järjest hullemini. Kui olin väiksem, 3-6-aastane, siis juhtus sellised asju umbes 1-2 korda aastas. Aga nüüd, kui olen suurem, on see pigem juba 2-4 korda poole aasta jooksul. Sellised asjad juhtuvad alati, kui mu ema kodus pole, nii et pole talle julgenud rääkida. 2 nädalat tagasi läksid asjad juba eriti hulluks. Ta viskas mind mu toa põrandale nii, et selle tagajärjel sain sinika ja verise näpu. Pole peaaegu kellelegi kunagi rääkinud, kuna ei taha, et õed jääksid ilma isata nagu mina. Mainin ka, et olen praegu 12-aastane. Pai! Ei, no mina ei tahaks sellist isa enda laste ümber, kui mina olen ema ja ma olen teadlik sellisest olukorrast. Jah, et see, et sa kardad, et su pooled jäävad ilma isata, tegelikult mis isa mis see on, selline on, või kas
tõesti võib olla see, et ta kohtab sind teisiti, sest... Tead, see on täiesti teema ikkagi. See võib päris olla. Päris paljudes peredes on see teema. Ja, et sina ei ole nagu tema siis lihane laps. Yeah. Ja siis, aga seda osa me ei tea ei ja tea. Võib-olla sina isegi ei tea, kuidas ta sulatud usta taga su väikeste õdedega käitub. Ja et mõtle seda, et kui ta käitub su väikeste õdedega ka niimoodi ja võib-olla sa pole teadlik, sellest sa ei näe seda, siis sa ei taha ju, et neil oleks tegelikult selline isa. Jah. Yeah. Ja. Et sa ei taha, et nad elaksid sama asja läbi, mis sina, sest et sa praegu arvad, et ainult sina elad seda läbi. Mm-hmm. Aga üldjuhul ikkagi, kui inimene on vägivaldne, eriti meeste rahvas on vägivaldne tüdrukuga, siis see ei piirdu tavaliselt ainult sellega, et ma ainult ühe inimesega olen vägivaldne. Et nagu kui ta praegu oma tütreid ei löö siis või ei lükka või ma ei tea, mida iganes. Siis me ei tea, kas see võib tulevikus juhtuda. Ja. Ja tegelikult me isegi ei tea, kuidas ta su emaga käitub. Ja. Ehk siis kindlasti räägi emale. Ja. Sest et nagu lõpuks on see, et kui mõni õpetaja ehk hakkab küsima, et kuule, et kus sa selle sinika said või mis iganes ja saadakse teada, siis võib asi palju hullemaks minna nagu su vanematele tegelikult. Et noh, kui lastekaitse juba tuleb sisse, siis on nagu väga pahasti. Et ema ikkagi peaks selle olukorra lahendama, aga tead, mis on kõige kurvem need olukordade juures. Ma ei kujuta ette, milline see ema on, et kui ta teab, aga kui et mõtle, kui see on see ema, kes ei tee midagi selle peale. Võt, seda ma ei tea. Ja, aga kui on, mis siis? Siis tuleb... No siis tuleb ikka sinna abiliinile helistada, mis on lastele loodud. Ja või äkki, kui sul koolipsiholoog on kätte saadav kergesti, et siis temaga rääkida sellest. Ja. Et igal juhul ära jää sellega üksinda ja esmajoones ma läheks emaga rääkima. Mm-hmm. Ma loodame väga, et su ema on normaalne ja mõistav inimene. Ma usun, et on. Ja kui ei, siis sealt saab edasi tegutseda. Ja. Et sa ikkagi ei jääks üksinda sellega. Ja. Ja väga kurb kuulda, et sul selline kogemus on. Mm-hmm. Ja nüüd meil tuleb veel traumeeriv lugu. Mis mõttes traumeeriv? Kas nagu mingi hoiatus peaks ette panema? Selles suhtes, et seal tuleb juttu ja ahistavast käitumisest täiskasvanu poolt noorele lapsele. Okay. Nii et kui see teema on trigerdav sinu jaoks, siis keri siit edasi mõnda aega kohe. Mm-hmm. Mul mure, no okei, see pigem trauma. Olin umbes 4, kui see juhtus ja läksime ema arsti juurde. Istusime ooteruumis, et oodata, kuniks meid sisse kutsutakse. Mu ema ütles mulle, et läheb mu väikse õega jalutama õue. See pole täppi tähti muide. Mm-hmm. Nüüd mõtlen küll, et mis asja, milline ema oma 4-aastas niimoodi üksi jätab. Anyway, jäin ooteruumi päris üksi. Mul hakkas igav ja ma võtsin laualt ajakirja, kus olid ilusad pildid rüütlitest ja hobustest. Järsku tuli ooteruumi mingi mees, kes oli mu isastki vanem. Pakuks mingi 46 something talle. Ta küsis, et mis ma teen? Come on, ma võisin ju 6-aastane olla, aga teadsin ikkagi, et võõraste onudega ei räägita. Algus oli 46. Mm-hmm, ma ei tea, mis seal. Igas ta väga väike, ma oletan siis ta tegelikult. Kui ma ei vastanud, ütles ta, et see ajakiri, mida loen, on väga huvitav. Ma ei vastanud ikka. Eks väiksena sai telekast ikka oma ja kui nähtud neid, kus 50 poisid tüdrukud. 5-10 aastased siis. Ilmselt siis, ja siin oli 50-liselt, olid mingite vanameeste tõttu kadunuks jäänud või isegi tapetud või surnud. Kui söendasin lõpuks teda vaadata, ütles ta, et tal on mulle midagi näidata. Ta ajas püksid ja alukad maha ja seal oli teate küll, mis penis. Ta ütles, et see valutab ja minust oleks väga kena seda sügada. Oh my god, ma ei suuda uskuda, et ma seda tegin. Oh my god. Samal hetkel avanes uks ja arst kutsus mu sisse. Ta tuli mulle järgi ja hakkas arstilt küsima asju mu kohta, näiteks, et mis mul diagnoos on, things like that. Õnneks oli arst nii mõistev ja küsis, kas ma tean seda meest. Vastasin siis, et ei. Tal paluti lahkuda ja thank God ta läkski ära. Tänaseks ma ei tea sellest mehest midagi, aga see, mis ta minuga tegi, ma saan nüüd sellest aru ja see on tekitanud triggereid. Piinlik on ka jubedalt, et milline idikas ma olin. Seda teavad ainult mu 2 sõbrannat. Mu ema ei tea ja ei oskaks vist talle rääkida sellest. Tänu sellele traumale olen hakanud kartma ka enamus meessoost isikuid. Mul on praegu tuvastatud ainult mingi 5... Mul on praegu
tutvustatud, oletan, ainult mingi viis meessoostüüpi, kellega mul full safe tunne. Mu isa, onu, onu poeg, vanaisa ja parima sõbranna sugulane. Muidu mul see, et kui mõni mees mulle näiteks kogemata liigad lähedale tuleb või minuga räägib, lähen lukku ja tekib paanika. Ehk siis recalling everything. Mu sõbrannad teavad seda ja kui selline olukord näiteks linnas meiega juhtub, siis nad võtavad tavaliselt rääkimise enda peale ja nii edasi. Aga still häirib see trauma mind väga ja ma ei tea how to let go of this shit. Või kuidas emsil öelda, et vajan teraapiat sellega tegelemiseks, kui tegelikult talle seda rääkida ei taha ja ei oska. Tulevikus võib see hakata mind segama, kui leian näiteks toreda kuti endale, aga ei suuda taluda tema lähedust. Aitäh, ette! Esiteks, kui me siin natuke muigasime, siis see on ainult selle Stonglishi pärast, ja. Mida eriti lugeda on raske. Teine kord nagu naljakas, jah, sest see vaheldub nii ja. Kiiresti ja siis... Ja. Ja. Esiteks kõige esimese asjana ma tahan öelda, et sa ei peaks tundma nagu absoluutselt mingit piinlikust või viha ise enda vastu, et sa tol hetkel noorena tegid seda, mis sa tegid. Ja sest et sa ei saagi lapsena aru. Ei. Sa ei saanud sellest kontekstist aru. Sa ei tea, mis see on siin nagu otseselt, mida sellega tehakse. Ei, ei. Sa ei saa aru, et see on seksuaalne sellel hetkel. See on lihtsalt mingi asi, mis sinuga juhtub. Sinu ajus ei ole nagu neid... piisavalt infot, et seda kõike kokku panna. Ja sul lapsena ei ole seda ohu radarit või tunnetust nii palju, ja, sest me ei ole veel kokku puutunud nii palju asjadega. Et sa ei saandki teada. Ja. Nii et selles suhtes sa ei ole selles hetkes midagi valesti teinud. Ja. See mees ilmselgelt tegi valesti ja sai väga hästi aru, mida ta tegi. Ja, ja ta on peast haige inimene. Nüüd ma arvaks, et teraapia oleks väga hea asi. Ja. Sest et kindlasti nagu tuleks selle teemaga tegeleda, et sul lihtsalt endal elus oleks tõesti kergem. Yeah. Et noh, meestega me ikkagi elu jooksul peame kokku puutuma. Mm-hmm. Ehk siis, ja väga hea, et sa oled enda lähedastele sõbrannadele rääkinud, niimoodi on kindlasti kergem, kui nad saavad ka aidata siin mingites olukordades. Selles mõttes, et nagu ta ütles, ta emal ei ole rääkinud, aga nüüd see on selline olukord, et... sa võiks emal öelda, eriti kui tegu on alajalisega ja sul on vaja nagu vanema mingit vist seda nõusolakut, et sa lähed psühholoogi juurde. Mingi vanuseni on seda vist vaja, jah. Ja, ehk siis nagu tuleks ikkagi oma emale siis rääkida. Selles mõttes, et ma saan aru, kui sa kardaksid, et see oli näiteks mõni ema sõber ja siis sa räägi, et nagu ei julge rääkida, sest et noh, et äkki su ema ei usu siin. Mm-hmm. Aga see oli mingi täiesti võõras onu kuskil arsti kabinet juukse taga, et see on ilmselgelt siuke asi nagu võib juhtuda ja nagu see ei ole keegi su emale tuttav. Seal ei ole nii, nagu mitte ühtegi põhjust, miks sa peaksid siuks asja välja mõtlema täpselt, või miks sa peaks valetama. Täpselt. Nii et nagu ma ei näe, et nagu jah, seal saaks väga nagu halvasti minna midagi. Et meil on nagu, noh, ma lihtsalt ongi näiteks, meil on olnud lugusid, kus selline olukord on siis lastel näiteks ema elukaaslasega või vanaisaga või mis iganes. Ja siis ma saan aru, et sa tõesti kardad seda rääkida, sest et no, su ema ju ei usu eluses, et tema elukaaslane mingi teeks jukest asjada lapsele. Nagu, noh, no ei pruugi uskuda. Ei pruugi uskuda, et, jah. Et seal on tõesti see element juures, aga siin loos seda elementi ei ole. Ei. Nii et, noh, ma nagu arvan, et su ema mõistaks ja saaks ise ka aru, et nagu väga hea oleks, kui sa saaks teraapiasse minna. Yeah. Aga ja noh, ma ei tea täpselt, kui vana sa oled ja ma ei mäleta, mis vanusest on nagu vaja, kas tõesti kuni 18. eluaastani. Ei ole, kas see ei ole kuni 16. Äkki, et noh, ma ei tea, kui vana sa oled, aga et kui on vaja seda ema nõusolekut, siis tuleb rääkida. Mm-hmm. Ja tuleb tegutseda ikkagi. Sest jah, mida varem sa saad hakata tegelema selle probleemiga, seda kergem sul endal on, sest mida rohkem sa lased sellel veel nagu süveneda või noh, enda sees elada sellel asjal, siis seda keerulisemaks läheb sellega tegelemine, ma arvaks. See tegelikult hakkab ilmselt takistama kui su elu, sest kui sul juba praegu on mingi võõraste meestega ikkagi nagu nii suur hirm, siis oletame, et sa pead tulevikus tööle minema ja sul on mees ülemus. No, see hakkab mõjutama su elu lõpuks ikkagi, et sa siis, ma ei tea, tunned seal ebakindlalt ennast ja siis võib-olla sa välistad mingid töökohad, sest et kollektiiv on meeste rahvad või noh, you know. Jah. Et, ja. Et su enda heaolu mõttes on hea, kui sa saad hakata tegelema sellega. Jah. Sina lugesid selle. Jah. Ja. Mm-hmm, nii. Kui kaua oleks norm olla mehega koos või mis faasis peaks olema suhe, kuni sa oled selle mehe jaoks number üks inimene? Me kutiga pea aasta koos olnud ja ütleks, et pigem tõsine suhe.
Vestluste käigus on ta selgelt maininud, et usaldab mitmeid oma sõpru minust rohkem ja nad on minust paremad sõbrad, sulgudes ehk talle olulisemad. By the way, ma lihtsalt mainin, et tal on null põhjust, et mind vähem usaldada kui oma sõpru ja pigem on minul põhjust teda vähem usaldada. Siiski ta tüdrukuna sooviksin, et oleksin ka seal tipus vahel. Kuna me ei näe üksteist päris nii tihti, siis enamjalt tuleb ikka minu juurde, kui on valik, et kas mina või sõbrad. Aga samas minu juurde tulles ilmselgelt mingid benefitid. Kui oleme seltskonnas, kus olen mina ja ta sõbrad, siis rohkem kuulab ta oma sõpru kui mind. Seltskonnas, kui ta on imelikult käitunud ja ma olen temaga veidi õiendanud, siis olen kuulnud, kuidas ta parim sõber on minu meelest minu kohta veidi inetult öelnud, kui ta ise pole... kui ta ise seda pole tähele pannud. Meie omavahelises vestluses ma ei saaks mainida, et ta sõber ütles midagi, sest siis ta lihtsalt ei võtaks mind tõsiselt ja ütleks, et see on lihtsalt tema ju. Või et ta ei mõelnud seda päris nii, ära võtta tõsiselt. Tulemus on ka ta ühe hea sõbra pidu, kuhu ma ei lähe, sest ma ilmselgelt näen, et ta tegelikult isegi ei tahaks mind sinna. Kas asi on minus, et ma ootan temalt liiga palju ja olen deluulu, arvates, et võiksin olla tema kõige olulisem või asi temas ja ta käitub veitsitasti. Ma olen ka mõelnud vahepeal seda, et mis hetkes sa oled see number üks inimene kellegi jaoks ja kas sa üldse oled kunagi number üks inimene kellegi jaoks? No, minu arvamus on see, et suhtes olles sinu kaaslane võiks olla number üks inimene su elus. Ja mina ja otsin siis seda, et see nii nagu ka oleks. No ma ütleks ka seda. Sest no minu mõte on üldse nagu see ka, et no, kui ma tahan selle inimesega peret luua, siis ju juba noh, siis, no, siis me peamegi. Siis te olete ju, jah, nagu muidu kui näiteks number üks on näiteks ema või õde, siis kui sina tuled ta ellu, te saate pere, siis nüüd oled sina tema pere, nagu nüüd teil on oma pere. Mm-hmm. Et jah, see kõrval, nagu obviously teil jäävad teid emad ja isad mm-hmm. või õed ja asjad, aga ikkagi te olete nüüd. Mm-hmm. Aga jah, et millal toimub see, et sa mm-hmm. oled see number üks? See on ülihea küsimus. Ma ei tea seda isegi. Sest et ma nõustan seda, et ma tahan ka tunda ikkagi, et ma olen number üks. Et ma olen hoitud, ma olen tahetud, mind usaldatakse kõige rohkem. Ma olen see, kelle juurde tahetakse oma muredega ikkagi minna. Ikkagi ka pestikas, noh, samal ajal vaata, kui ma olen ka tüdruksõber, siis ikkagi sa usaldad mulle nagu kõik oma asjad. Nagu ma tahan, et on niimoodi. Nii et sellest ootusest ma saan täiesti aru. Aga millal see juhtub? Millal see juhtub ja üldse, eks see võib olla nagu oleneb ka vanusest, et millal see juhtub. Et kui te olete, noh, ma saan aru ikkagi noored, ütleme, no ma ei tea, kas nad on alla 18, aga kui on alla 18, siis see ikka võtab vist kauem aega. Siis see tundub, et see võtab kauem. Aga kui sa oled juba mingi 25 plus... Aga kas see on siis sellepärast? No, kas see on siis see, et mida kauem sa oled nagu sõber selle inimesega, enne kui sa lähed suhtesse, seda suurema võimaluse, kui te lähete suhtesse, siis sa oled see number üks inimene, sest et teil on juba see nii tugev nagu friendship connection. Et vaata, hästi tihti noortes suhetes on see, et minnakse lihtsalt nagu suhtesse, nagu mingi, oh, teame üksteist kuu aega, me läheme suhtesse ja mingi seks ja värgid, särgid. Aga siis sa ei saa küll number üks, sest et mida sa selle inimese kohta tõesti tead? No jah, aga nüüd aasta. See tegelikult aasta on ju päris pikka aeg. Tänapäeval see väga pikka aeg. Et nagu aasta peale ma tahaks ikkagi ka number üks olla, kui ma praegu niimoodi mõtlen. Et, aga see on nii ju, ma ei tea. Kui ta ei tunne, niin ta ei tunne nii, aga mis sinna siis teha? Ja no siis pole midagi tähtsalt leida keegi, kes võtteb sind su tema number üheks nagu. Jah. Sest ma arvan, et suhtes olles nagu ikkagi jah, me tahame kõik seda, et me oleksime esikohal ja see võikski ka nii olla. Mm. No väga huvitav tõesti, ma mõtlen ka nagu, et jah. Ma ei ole isegi kunagi küsinud, et millal nagu sa tead seda, et ma olen nagu see, nagu obviously, minu jaoks on see, ma tahan tegelikult, et mu kuit seaks ennast nagu ka esikohale, aga et ma oleks nagu ikkagi nagu seal kõrval isikutest nagu see kõige tähtsam. Jah. Aga ma ei ole kunagi küsinud seda. Jah, võt, huvitav tõesti. Võt sulle. No nii.
Nii, hei, arvan, et paljud naised saavad minu murega samastuda. Nimelt ei saa ma voodis eriti orgasme. Asi pole isegi mu partneris. Ta panustab, uurib, mis mulle meeldib. Mõnikord teeb 30-40 minti keelekat, et mind tulema panna, aga see lihtsalt ei toimi. Seks on alati super, ei oska isegi mehele midagi ette heita või soovitada. Olen saanud seks ajal orgasmi ainult paar korda, kui olin ise peal. Kas oskad äkki midagi soovitada? Olen mõelnud, et ehk peaksin ostma vibraatori ja seda meie voodielus kasutama hakkama, aga samas olen kuulnud, et vibraator võib kliitori tundlikkuse ära rikkuda. Kui ise ennast rahuldan ja pornot vaatan, saan alati orgasmi. Olen ka mõelnud, et ehk ongi just porno vaatamine selle orgasmi saamise nii raskeks teinud. Nii, siin on a lot to unpack. Esiteks, kui sa ennast rahuldad, siis kuidas sa seda teed? Mõtle sellele, kas nagu ma ei tea, kas sul peab miski olema nagu sees selleks, et siis tulla või sa nagu stimuleerid kliitorit. Sellest sa noh juba nagu jah, saad aru päris palju, et mida sul vaja on selleks. Sa ütled, et kui sa oled peal, siis sa oled tulnud. Sellest võib oletada, et sul on mingi kindlad poosid, kus ta jõuab hittida seda õiget. Ma ütleks, enamus naistel on nagu mingid kindlad poosid, kus nad teavad, et nad tulevad. Ja võibolla see peal olemine, äkki siis su kliitor kuidagi saab stimulatsiooni õigesti. Et võibolla see, et nagu proovi nagu ära tabada, et mis see seal asendis on, mis sulle sobinud on ja meeldinud on ja prooviks seda veel teha. Ma tean, et väga paljud naised ei tule oraalseksist, sest lihtsalt, ma ei tea, et mehed ei oska päris seda mingit õiget asja võibolla teha. Jah, seal on nagu mingi magic. Sest et seal peab olema esiteks mingi väga kindel rütm, mingi kindel nurk. Isegi surve, nagu kuidas ta oma keelt. Kas siis mõni lihtsalt nagu lülülülü vist lakub seda sealt alt, aga nagu... Jah, või siis ka liiga agressiivne mingi suspärdamine seal. See lihtsalt on valus. On nagu, läheb kas liiga tundlikuks ära või... Et seal on väga palju faktoreid. Nii et... See on väga armas, et ta seal 30-40 minutit vaeva näeb ja seda võib kasutada kindlasti eelmänguna, aga võibolla siis lihtsalt see mõte nagu panna kõrvale, et sellest sa tuled, kui seda siia nii juhtunud ei ole. Siis vibraator. Jah, mina olen ka kuulnud, et see nagu tuimestab lõppkokkuvõttes seda kliitorit. Aga ma arvan, kui teda nagu mõistlikuse piires kasutada... Et mitte iga vahekord vaatame siis. Et vahepeal lihtsalt, ma arvan, siis ta ei tee midagi viga halba. Porno vaatamine, sellega on küll see, et visuaalne stimulatsioon on hästi suur, mida tavaseks ajal üldiselt ei ole. Ehk siis võibolla proovida enese rahuldamist ilma pornota, et hakata ennast nagu võõrutama sellest. Või ma ei teagi, ma tean, et osad inimesed kujutavad siis enda peas mingi stsenaariumi ette samal ajal, kui nad seksivad. Ma ei tea, kas see on nagu hea asi, halb asi, ma ei tea. See on võibolla cheat nagu, mitte nagu, see on nagu kergema vastu välja pääsu otsi. Ma ei tea, sõnaga, ma ei tea. Tahtsin öelda, see on nagu cheatimine, aga mitte nagu cheatimine sellest, et sa cheatid enda kaasest, vaid nagu, et quick way out või nagu sellest suhtes cheatimine. Aga ma ei tea äkki, kui see toimib, kui sa mingi kujutad oma peas neid mingid stsenaariumi, et mida sa muidu sealt pornost vaatad. Sa võid ju seda proovida. Jah, aga seks seal pole keelatud. Ei ole keelatud, jah. Sa võid seks seal mõelda ükskõik mida, mis on taitab nagu nii-öelda viia siis lõpptulemuseni. Jah, et lõppkokkud sina tahad ju tulla, nii et tee selleks, mis sul vaja on. Jah. Hei, mul on selline mure, et kutt veidi nagu piirab seda, mida kanda ja mida mitte kanda. Talle näiteks ei meeldi, kui panen selga avaliku kohta mõne sellise topi, kus rindu isegi ainult veidi näha on. Ehk siis sellised veekaelusega pluusid ja nii edasi. Ma veidi rinnakam ka, nii et ma ei saa sinna midagi väga teha. Ei taha kogu aeg ju ainult selliste kinniste riietega käia, eriti suvel. Kahjuks ka üks mu lemmikumaid pidulikke pluuse, selline hästi väheke avaram. Plus teadis enne kokku minekut, et kannan sellised asju vahel. Kui selgitan talle, et minu jaoks see mugav ning paneb mind enesekindlalt tundma, siis nagu hakkab mossitama ja ei taha leppida.
Tema ütleb, et talle ei meeldi, kui teised mehed vahivad, aga olen öelnud, et mind ei huvita meeste tähelepanu, vaid enda enesetunne ning et ta vaataks asja nii, et siis järelikult on saanud endale ilusa naise. Ta nagu ei mõista minu poolt üldse, mida teha. Ütlen kohe, et selle koha pealt olen mina meeste õudusune nägu. Mul on jumalas savi, mida sa ütled mulle, mida ma tohin kanda või mitte. Sa tuled ütlema, et sa ei pane seda seelikut. Ma olen nagu, okei, okay, tšau, ma panin selle seeliku ja meelega panen, et sind nagu närvi ajada. Selles mõttes, et sa ei tule ütlema mulle, mida mina kannan ja mida mitte. Ja selline asi mind ka väga häirib. Ja nagu selles mõttes, et kui sa olid suhte alguses teadlik, milline selle tüdruku riietumistiil on, siis sa lepid sellega, kui sa lähed temaga suhtesse, et ei ole see, et suhte ajal hakkad muutma ja piirama ja keelama, et oi, seda bluusi sa ei kanna, sul on liiga palju tisse näha või et seda seelikut sa ei kanna või seda kleiti sa selga ei pane, sul ei ole õigust öelda seda. Ja võibolla, kui sa tahad temaga argumenteerida, siis nagu leida mingi, noh, et kas mina keelan sul mingi dressi pükse kanda, siis su munn on seal hästi näha või? Oh my god, see on ülja. No, et... Ja, et äkki teised tüdrukud hakkavad su peenist tahtma. Sest mul on kunagi olnud selline vestlus, et minu kunagi selle kaasasele ei meeldinud bikiini pildid Instagramis. Ja tegelikult ma üleüldiselt ei ole väga selline paljastavate piltide inimene, aga sõnaga... Tuli ette vahepeal aeg, kus mul olid sellised pildid üleval. No, igatahes. Ja siis mina tõin nagu võrdluseks selle, et sina oled ju pannud endast üles palja ülakehaga pildi. Ja seal ei ole ju midagi valesti. Sa oled, ma ei tea, näiteks uhke enda keha üle, sa oled treenitud kehaga, tunned ennast hästi. Nii, ja siis... Sa näitad seda või üldse, kui sa käid kuskil, ma ei tea, rannaski ringi selle palju ülakehaga, siis ju teised inimesed näevad su keha. Ja nüüd, kui mina teen seda sama asja, et ma tunnen ennast enda kehas ilusti, ilusana ja ma ei tea, ma meeldin endale ja panen sellise pildi ülesse, siis nüüd on probleem. Mm-hmm. Et see on ju double standards nagu ehk siis ja see argument toimis. Mm-hmm. Nii et võibolla leida mingid sellised argumentid, mis toimivad, kuigi see on juba väga nõme, et sellisel teemal üldse peab nagu vaidlema. See, tegelikult see on üks teema, mille üle me ei vaidle, mina isiklikult ütlen, et suhtes me ei vaidle sellise asja üle. Et minu jaoks see on väga suur red flag mehe osas, et kas sa oled nii ebakindel selle, nagu esiteks, kas sa ei usaldama naist, teiseks, kas sa oled nii ebakindel, et su naine läheb kohe mingi järgmise mehe juurde või kohe esimese komplimendi peale jookseb kellegi teise peenis otsa või midagi, et nagu selles mõttes Rahune maha, tõesti. Ja isegi kui on see mingi teise mehe tähelepanu, see on selle mehe asi. Mm-hmm. See ei ole teie, see ei sinu naisega sinu asi üldse. Ja. See las see inimene tegeleb selle tundega või mõttega, mis tal on ja see ei puuduta teid. Et selles mõttes ma saan ainult sellest olukorrast siis aru, kus naine ütleb sulle, et ma tahan paljaste tissidega käia ringi, sest et võrdõiguslikus ja mehed käivad, et miks ma ei või, siis ma saan aru, et see tekitab sus ebamugavust, et okei, no siis on kõik nähtaval. Et okei, siis ma võibolla oleks mingi, et kuule, et nagu see võibolla ei ole, nagu, you know. Aga kui keegi tahab lihtsalt vee kaelusega bluusi kanda, siis mida? Ja seda ma tean ka, et tihti rinnakamatel naistel on rohkem see probleem. Ja see on nii nõme, sellepärast, et nagu Vabandust. Sa ei saa sinna midagi teha, kui sul on suuremad rinnad ju. Yeah. Ja siis need on lihtsalt täiesti üks kõik, mis bluusi sa kannad, need on rohkem nähtaval. Jah. Yeah. Ja see, nagu see on nii ebaõiglane, nii et no, see on veel eraldi teema üldse. Ja. Kaisa lõi mu telefoni just mu käest ära, sest et lihtsalt mu tantsutüdrukud pommitavad mingi 30 kirja nüüd, kuidas kõik ütleb muuta, I'm so sorry. Ma ei mingi, kas sa üldse kuulad, mis ma räägin? Ma kuulan, mis sa räägid. See on, ma pean sellest kaugemal panna. Jah, lasta olla seal. Olen, nii, aga lähme üldse järgmise kirja. Lähme järgmise kirja juurde. Nii. Hei kaisad, olen peagi 24-aastane naine, nüüdseks 8 aastat oma elukaaslasega koos olnud. Meil on kõik hästi. Oma vaheline suhtlus toimib, konflikt on väga vähe ning kui siis needki saavad avatud kommunikatsiooniga lahendatud. Eesmärgid elus on pigem sarnased. Karjäär, oma kodu, ühel hetkel ka laps või lapsed. Meil on üsna ühine seltskond ka, seal on paar, kes 4+ aastat oma vahel koos elanud. Elame koos, üksteise peredega saame hästi läbi. Kõlab just kui päris ja suhe, eks? Ometigi taban end vahel mõtlemast,
Ehk läksin ma liiga varasuhtesse, 16. Ehkki ma ei tunne, et mul oleks puudus erinevatest meestest või kellegi teise tähelepanust, siis ometigi räägitakse ju ühiskonnas, et igaüks peaks oma sarved maha jooksma ja noorust nautima. Aga mis siis, kui minu jaoks polnud sarvede maha jooksmine vajalik? Olen lapsepõlves saadik sõbrustanud rohkem meessoost isikutega, ehk analüüs, milliste iseloomu omadustega kaaslast ma oma ellu sooviksin, on olnud põhjalik. Aga ühiskonna normid, spetsialistid ja teiste kogemus ütleb ju, et tuleks sarved maha joosta. Mis teie arvate? Kuidas taoliste mõtetega nii-öelda rahu teeksite? Aitäh! Mina olin ju ka pikalt suhtes ja mina ei tundnud seda, et hullult tahaks sarvi maha joosta. Nii et ma arvan, et see on täiesti võimalik olla ka selline, kellel ei ole vaja seda sarvede maha jooksmist. Mina olen tundnud neid samu mõtteid ja olen tundnud, et oh my god, äkki ma läksin suhtesse liiga vara. Kohati olen mõelnud, et miks mu praegune elukaaslane ei võinud mu ellu tulla praeguses vanuses, et enne seda teda poleks olnud. Ja see ei ole täpselt samamoodi, ma ei ütle, et mu suhtes midagi viga oleks selles mõttes, et mul on väga armas elukaaslane ja nii edasi, aga need mõtted tekivad, ma arvan, sellest, et mina näiteks kuulen mingit sõbrannate seiklusi ja ma mõtlen, et okei, minul sellised asju pole olnud või et nagu et mul on nooruses ikkagi mingid hullused tegemata jäänud, millele sa tahad tulevikus võib-olla, kui ma olen 60 või midagi tagasi mõelda ja mõelda, et oh my god, et siuke äge asi juhtus või mis iganes. Kohati ka see, et äkki ongi see, et ma läksin nii noorelt suhtesse, kuigi ma olen väga teadlik naisterahvas, nagu ma tean, mida ma ootan oma partnerilt ja nii edasi, siis ikkagi äkki, kui mul oleks erinevaid kogemusi, äkki mu arvamused oleksid teissugused, äkki mu soovid elule oleksid täiesti teissugused, et kohati vahepeal on mul selline mõte, et äkki ma olen harjumusest ikkagi suhtes, et nagu kõik need, ma nagu saan aru, kus need tulevad ja ma olen tundnud täpselt neid samu asju, kuigi kõik on hästi. Et jah, seal on nagu mingi uudisimu võib-olla või jah, kohati siis tõesti see tunne, et tegelikult sul on mingi noorus jäänud elamata, sest et tegelikult me lähme suhtesse suht nagu kui täiskasvanud, et mingi lapselikus võib-olla või mingi nagu selline jah, tõesti teismelise periood on vahel jäänud sellega. Ja mis see lahendus on, ma ei tea, sest et mina ka olen lihtsalt mõelnud neid mõtteid, siis nad seal on kuskil ja siis ma jälle ei mõtle nendele. Ja siis ma kulgen edasi elus. Sest tõesti, kui suhe on hea, siis see, nagu sacrificeida see selleks, et lihtsalt nagu vaadata, et kas ma tegelikult üldse tahaksin kellegi teisega midagi aretada, see tundub nagu nii mõtetu. Aga siis sul jääb eluaegse mõte, et aga mis siis, kui ma oleksin teinud seda? Jah, aga siis sul võib vastupidi tulla see mõte, okei, nii sa oled mingi nii, mul on vaja ikkagi need sarved maha joosta. Nüüd tšau. Ja siis on see, mis on paljude vallaliste naiste kogemus, et sa saad aru, kui palju on õudsaid mehi, kui raske on tegelikult leida normaalset kaaslast ja et see vallalise elu ei ole üldse, ei pruugi olla nii tore ja vau, nii äge ja seiklusi täis ja võibolla kui on ka seiklused, siis need ei ole kõige positiivsemad ja siis mõtle, kui sa kahetsed seda, et sa sellest oma mõnusest suhtest, kus sul tegelikult oli kõik hästi, otsustasid lahku minna. No jah, aga see ongi, et kas me valime turvatunde või me valime selle, et võibolla ootab sind veel midagi suuremat ja ägedamat. Jah, sa offerdad selle ja pärast võibolla kahetsed, aga elada tõesti ikkagi selle mõttega ka, et nagu, mis siis, kui minu arust on palju hullem? No siis, aga sa võid ikkagi selle, mis siis, kui siis, ka elada okay, pärast, nii, ka, mis siis, kui ma oleks jäänud kokku selle mehega. Ja, nii. Aga ma arvan, kui sa nii-öelda siis kaotad selle inimese, siis tähendab saatusel olidki muud plaanid, ehk siis sa ei pidanudki sellegi inimese kokku jääma. Et ma arvan, et universumis on ikkagi see, et inimesed, kes peavad üksteist leidma, leiavad üksteist. Ja selles mõttes, et kui te ei lähe uuesti kokku, siis ikkagi on maailmas ka veel toredaid mehi, kes hoiavad, et siin samamoodi või isegi paremini või mis iganes. Et, jah. No jah, ma ei tea, mida sa siit jutust said lõpuks. Ma ei tea. Selgelt mingit nõuannet, aga vastust siit ei tulnud. Jah. Me ei tea isegi. Kas sa kuulad mu telefoni värisemase? Täiesti saikar. Ja nüüd meil on viimane kiri. Oi! Kas ma lugesin või? Ei, mina lugesin. Sina lugesid. Meile kirjutab ema.
Nii mõnev. Nii lahe. Varateismeline 11-aastane tütar on viimasel ajal nii tujukas ja omas mullis. Ning raske on mitte pidevalt raksu minna. Tean täpselt, mida ta läbi elab ja olen alati tema poolt, aga raske on olla pidevalt nääklev ema, kes tuletab meelde, et peab õppima, hambaid pesema ja oma riideid kokku korjama. Mida soovitate? Mida soovite, et teie ema oleks teiega teinud või öelnud, kui olite 11-aastased? Minu ema on öelnud, et ma olin kõige lihtsam laps üldse. Mul ei olnud mitte mingit pubeka aega. Ma olin alati siukene, kui mul öeldi, siis ma tegin. Ma olin nagu see ideaalne laps. Aga sulle endale tagasi vaadates sobis ka see, kuidas su ema sinuga käitus nagu oli? Nagu selles mõttes, et ma ei tea, sest et ma olen see iseloomult see inimene, kui mul öeldakse, siis ma teen. Mm-hmm. Et ma ei ole ja sulle nagu ei käi närvidele, et mida sa kogu aeg ütleb mulle? Ta ei pidanud minuga nääklema. Yeah. Aga ma mõtlen seda, et tegelikult ju nääklemine ongi see, mis lapsed tõmbab lukku ja nad on nagu mingi, ei ma ei tee, sest ma ei viitsi kuulata, kuidas sa nääklid ja põhimõtte pärast ei tehta. Et nagu äkki, nii, ma olen lihtsalt näinud, kuidas nagu näiteks mu ülemus kuidagi oma lastega suhtleb. Mm-hmm. Et seal on mingi kuidagi, nad suhtlevad teistmoodi kui minu ema või kui meie generatsiooni emad suhtlesid. On sul mingit näidet tuua? Mul ei ole, aga nad kuidagi argumenteerivad. Nad on nagu rohkem kuidagi, et nad räägivad lastega kui täiskasvanuga, mitte nagu lapsega. Mm-hmm. Et nad kuidagi nagu panevad nagu neid lapsi ise mõtlema. Eks põhimõtteliselt, et okei, okay, et... Mõtle sellele, et kui su tuba on korras, et sul on nii palju mõnusam siin olla, et kui sul on okei olla sellises toas, mis on sassis, siis ole. Aga, et, aga mõtle, kui hea ikkagi on oma sõpru siia tuua, kui see on kõik puhas ja nii-öelda. Mm-hmm. Kuidagi nagu niukest asja, mingi reverse psychology või mingit siukest asja. Jah, aga siis seal sa pead olema sellisel juhul ka valmis selleks, et, et ta võib-olla ei tee okay, neid asju, ja, nii nagu sina et, tahad. Ja peabki. Ja. Ma tunnen, et see ongi see. Ma arvan, et see on jah, päris hea nõuanna, sest mm-hmm. et minu emps oli täpselt see nääklev emps mm-hmm. ja ma ei olnud selline laps nagu sina. Mm-hmm. Nii et mulle käis närvidele. Ma ei tea küll, kas veel 11-aastaselt mul see pubeka ikkagi natuke hiljem tuli. Aga ja käis närvidele. Ja tegelikult oli nagu see, et noh, ma tean, et see hirm minu empsil seal taga oli see, et minust ei kasva normaalselt mm-hmm. inimest. Mm-hmm. Et tuleb ju kasvatada normaalne inimene, mm-hmm. kes enda järgi koristab mm-hmm. ja nagu funktsioneerib elus. Mm-hmm. Aga ma arvan, et see näägutamine ei ole see võti sinna. Mm-mm. Et minust oleks ka ilma selleta saanud see funktsioneeriv inimene ja tõesti võib-olla proovida seda, et kohelda seda last kui täiskasvanud mm-hmm. inimest või rääkida temaga nii, nagu sa räägiksid, ma ei tea, oma sõbrannaga mm-hmm. või samajaalise inimesega. Mm-hmm. Ja kuidagi võib-olla siis see austus on vastastikune. Jah. Yeah. Sellel teemal, kus juures on päris palju raamatud, ma tean ka, et mu ülemus rääkis mulle, et tema luges mingit raamatut reaalselt ja ma ei tea nime, kunagi kui tean, võib-olla hüüan siis välja selle siin podcastis, aga et tõesti on ikkagi, et, mingit, et kuidas kasvatada last nagu täiskasvanud või midagi sellist, ma ei tea mingit sest jah, see kui sa ütled, et mingi panema riided ära, see ei mm-hmm. pane seda last tegelikult ei. Tahtma seda teha. Ei. Et tuleb nagu motiveerida teda nagu seda tegema. Näiteks ma tean, et paljud vanemad vist kasutavad mingi auhinnasüsteemi, et kui sa teed, siis öeldakse, et see ei ole tegelikult väga hea, sest tava elus, kui sa oled täiskasvanud, siis sa hakkad eeldama ka, et siis sa ei saa ju kommi, ja. Kui sa oma riided ära paned. Jah, täpselt, noh. Et jah, me tegelikult muidugi ei ole absoluutselt eksperdid siin ei kohal. Ei ole, ma lihtsalt see on see, mida ma olen kuulnud, mida teised vanemad teevad oma lastega, et meil ju ei ole lapsi. Jah, et iga asja eest kindlasti preemiat ei saa, mm-hmm. aga võib-olla mingite asjade, kui mingi suurem asi, mis vajab tegemist äkki mm-hmm. ikkagi, et kuna me ju räägime ka, et väikeste asjade, väikeste võitude tähistamine, mm-hmm. et siis noh, seda võib ikkagi ka lapsega rakendada, mm-hmm. ma arvan. Mm-hmm. Ja. Ja eks see 11-aastane tahab tunda, et tal on ka mingit valikuvabadust. Jah, valikud. Ja. Et võib-olla ka, ma olen kuulnud, et kuidagi olenevalt nüüd väga probleemist või asjast, aga et tekitatakse olukord, kus sellel lapsel on nagu sa annad talle mitu valikut, mm-hmm. aga need kõik valikud on sellised, mis noh, siis sinu jaoks ka sobivad. Mm-hmm. Aga et tal on vähemalt see tunne, et kes ma sain valida. Yeah. Äkki selle koristamise näitele, et kas sa koristad täna või homme või ma ei tea. Äkki, või ei, see täna või homme, siis sa homme teed sama asja. Ta mingi, ma ikkagi täna ei jõua. Ja. No jah, ma ei tea täpselt, kuidas see käib. Yeah. Neid süsteeme ma ei tea. Yeah. Tuleb lugeda selle kohta. Harida ennast, aga jah, loodame, et oli mingit abi. Mm. Ja sellega meil ongi tänaseks kõik. Yes. Ja aitäh, et kuulasid. Mm-hmm. Mina siis Patreoni kindlasti, taskusõbrannad. Mm-hmm. Ja näeme kuuleme järgmises episoodis. Tšau! Tšau!